Ministériu Planeamentu, Investimentu no Estratéjia, MPE, sei hadi'a infraestrutura iha zona fronteira. Ministru Planeamentu, Investimentu no Estratéjia, Gastão Francisco de Sousa, informa asuntu ne'e hafoin remata enkontru ho Prezidente da Repúblika iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, kinta-feira ne'e. Governante ne'e afirma, iha enkontru ne'e sira ko'alia kona-ba asuntu infraestrutura, liuliu infraestrutura iha zona fronteira nian. Asuntu ne'e nia sei hato'o fali ba iha Konsellu Administrasaun Fundu Infraestrutura, KAFI, para bele foti desizaun hodi rezolve infraestrutura iha zona fronteira. Enkontru ho señór Prezidente, ne'ebé ko'alia ba asuntu ne'ebé ke ligadu infraestrutura. Tanba ha'u hanesan Prezidente KAFI, Konsellu Administrasaun Fundu Infraestrutura, infraestrutura balu ne'ebé ke tenke haree tau matan, hadi'a liuliu iha área zona fronteira ne'e. Portantu, iha asuntu balu ne'e, ne'ebé ke mesti apresenta fali ba KAFI para bele foti desizaun oinsá rezolve infraestruturas iha zona ne'e. Liuliu mak ida-ne'e. Ne'e mak ne'ebé. Projetu infraestrutura hira mak aman submete ona ba iha KAFI atu foti desizaun? Iha, seidauk submete, tanba ministériu na'in ba projetu tenke submete. Entaun, hanesan postu polísia nian, barak, polísia rodoviária, iha mós estradas, tanba se prezidente iha nasaun barak, nasaun hotu-hotu, ema haree liu fronteira, tenke haree. Tanba sá ita-nia hanesan ne'e. Ha'u rasa hanesan prezidente KAFI sei levanta nia reuniaun para haree saida atu bele prioritiza iha zona fronteira. Ami haree depois ami ko'alia, ko'alia. Portantu, Ministru Gastão Francisco de Sousa, hanesan mós Prezidente KAFI, sei levanta iha reuniaun hodi haree prioridade saida mak iha zona fronteira nian. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.